Frangsi adap kimia kardom kar bianglong radet ke doan fan pini ke itum APHLC ke somani amhange thegarni ingdeng throk katalonor ni na nasi kaddo kabe fan APHLC amhange thegarni la bangso ai hejumi pajiriglo ala pen nonili tum da kaddo kabe songjapo ke doan ni tum halaso japarang so nihang don sri jutang aklam long hala APHLC ingdeng throk katalon dia dem long ni tum kapali ji phanon ke bar ko pu angdeng lo jo nasi kar bianglong radet ke doan aphan si tame tuning ri thot lo kar bianglong radet ke doan aphan laing kora ke thomani ke rara mai pi doji pot hala bang swarni nang tum kaddo kabe sonsuri alamalun rahitini etpen ning me et klar sapen laing kora ke thomani ke kaddo kabeta hala bangso nihang don suri jutang aklamolong nang chetong dun pet je phan litum kaddo kabe hin pen nang litum phan tuning ri padi krim lo si hala kaprek alamalun an bang eletum ning bang sibi bedana posita la rat amai pi eletum song amhang ke thegarni katalon long bang ke eletum kaddo beta chetong pet sekanang po ining ke the do nang po ining me et nang po ining klar sap nang po la hello hala ining ke the bang se hai thor nang po ining ki bi bang ka la ke aphi lo ining ke the bang se hai thor nang po itum biru kemang kadok beta joki plengji unji lasi mathap them nang po lasi kadok be radet do ana chuning rilo nang litum lain kore ke thomani ke bang begi panse chuning rilo apong chuning rilo jo nang litum lam lun kung bi etpen bang bek nang po lain kore ke thomani bang ke sini non litum ta ke bar po jo ni tum ta kadok beta ningarong ben sinon ke bar po pini ilitum asong alama sopuson alama itum kang thurji ani lo kelasi hadak non asoni hang don suri jutang aklamong non itum ke bar je fansi non chisigat lo nasiat ni tuma hi kaddo be hin pen pini la APHLC ingdeng throk bahanga thegani katalona so hi jumi pajir lo kardok kaddo be hin kardom